Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya, sanak saudaro di salingka ranah Minang. Dan baitu pulo nan ado di parantauan, ya. Sanang bana rasonyo kami dari Perampe RRI Padang bisa hadir manamui dunsanak di malam kini ko. Hari partamo acara baru kito banamo Patatah Patitiah Minangkabau, Alam Minangkabau. Nah, sahabat budaya, sanak saudaro, sarupo nan kami sampaikan tadi, mancaliak, ya, perkembangan keadaan kini, makin lamo Patatah Patitiah Minangkabau ko seakan-akan lah ndak manjadi tuan rumah di ranah Minang sandiri lai. Mangasuiknyo, lah banyak nan asing. Lah bantuak tamu Patatah Patitiah ko di Minangkabau ko. Iko tantu sasuatu nan sangat-sangat mamiriskan kecek urang kini, atau nan sangat-sangat manyadiahkan untuak kito. Karano bayangkanlah, kalaulah saandainyo, ya, jo ungkapan-ungkapan yang di dalamnyo takanduang ajaran-ajaran kearifan lokal, ajaran-ajaran adat, ajaran budaya, ajaran moral Minangkabau, kalaulah jo ungkapannyo sajo ndak tahu, baa pulo ka maambiak nilai-nilai ajaran ado di dalamnyo. Dan kalau nilai-nilai ko dipadiakan sajo, tantu anak cucu kito, anak kamanakan kito di balakang hari akan tambah kabua, bahkan buto samo sakali jo Patatah Patitiah ko. Dan bayangkan, a nan ka tajadi katiko nyo masih balabel urang Minangkabau, tapi nan dipakai indak lai ajaran Minangkabau tu sandiri. Nah, iko tantu lah tagalak Mak Katik di ujuang Zoom. Kami kini ko jo Mak Katik di ujuang Zoom. Nah, untuak mambahas iko ko, ndak tangguang-tangguang, ambo cubo datangkan profesor adat Minangkabau. Baliau ko memang luar biasa tentang adat Minangkabau, baik itu tradisi ataupun juo ajaran-ajaran. Nah, sahabat budaya, sarupo biaso, beko sahabat, ya, dunsanak bisa bagabuang jo acara ko dalam duo line telepon kito tantunyo, di 8124114, sarato di 08116609240. Ambo yakin dan picayo ko, dunsanak pasti, ya, bakal beko banyak ka batanyo-tanyo, ya nak? Karano memang acara ko acara spesial bagi dunsanak ko, bagi kito. Karano yakin ambo sandiri mungkin samolah abu-abunyo jo dunsanak, samo kabua jo dunsanak sadonyo ko, tentang baa bana adat di, apa, Patatah Patitiah Minangkabau ko. Nah, untuak itu, sahabat budaya, sanak saudaro, kito langsuang sajo manyapo mamak kito, urang tuo kito, ya, pakar adat Minangkabau, ya, baliau, kalau namo dari ketek baliau dengan namo Musra Dahrizal. Alah gadang baliau bagala Rajo Mangkuto. Katik Rajo Mangkuto. Kasaharian baliau labiah terkenal jo Mak Katik. Iyolah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ni alhamdulillah, ambo kalau ndengar suaro mamak ko, iyo bana sanang tibo, Mak. Iya, kan, tadi kan lah Aditya baco. Iya. Oh, adaik kito di ranah Minang. Dalamnyo ado patatah jo patitih tu. Iyo, batua. Badari atau enggak rumah gadang. Iyo. Mananti pinang nan sadidi. Iyo, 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 iyo. Atu apo lo mukasuik itu, Mak? Apo lo mukasuik nan saketek sabanta tu? Mananti nan dirindukan. Oh, baitu ya. Jadi mananti lah tacameh tiang rumah gadang, mananti pinang nan sadidi. Itu kan dek lah lamo marindukan. Iyo, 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 iyo. Ingin awak mampajaleh persoalan patatah patitih ko. Iya. Tapi kesempatan memang pernah di TVRI diadoan deh. Tapi ndak tuntas deh. Nah, ya, iko pun Amak berharap ko, kalau ndak tuntas malam kini, kita lanjutkan. Dan memang acara kito ko kan berseri, Mak. Nah, itu. Satiok Sanayan, Mak. Jadi, nyo harus tuntas andaknyo. Iyo, batua, Mak. Ya, sabab kalau diajan sakarek-sakarek, kalau dibaco sakareknyo, nyo batambah jauahnyo. Iyo, Mak, batua. Apolai kalau awak caliak, Nyo ado guntiang. Ado siku. Ya. Ado hak bamilik ganggam bauntuak. Kalau hak bamilik ganggam bauntuak itu, Ya. itu nan untuak urang laki-laki dipakai oleh urang laki-laki. Nan untuak urang padusi dipakai lo oleh urang padusi. Oh. Di ma basoboknyo, rajo datang, rajo mananti. Ya. Puti datang, puti mananti. Jadi, ndak sumbarang pidato adaik ko bisa dipakai urang padusi. Iya. Dan kami laki-laki, awak laki-laki pun ndak lo akan mamakai serak bareh kuniang urang padusi tu. Jadi, iko pun sangaik rancu kini. Begitu banyaknyo MC, pembawa-pembawa acara. Iya. Nan mamakai patatah patitih manyuruah urang makan, hanyo padusinyo kodek mah. Iya, iya. Malah nan labiah jangga nan lai, bara ari nan lampau ambo dapek kiriman. Iya. Alek batagak pangulu salah satu nagari Agam. Itu MC-nyo jo bahaso Minang nan jaleh urang padusi mah. Apokoh ndak ado urang nan pandai main pantan lai? Iya. Atau niniak mamak ko takalok baa ko nyo, mangko sampai awak dikira-kirahi induak-induak lah dilantiak ayam batino nah niniak mamak. Batagak pangulu, MC-nyo padusi. Iyo, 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 iyo. Apalah manyalasaikannya lai. Ko lah memang batua-batua suto kusuik ko. Dicukia lah payah tangganyo, dirantang ndak lo mau salasai lai. Iya, iya, iya. Antah kain nan sasek lipek kan, Mak, ya? Antah rabab nan salah patiak, ya, Mak? Ayolah, Mak. Paniang, paniang, Mak. Paniang, Mak, ya. Bantuak itulah, Mak, makonyo kami sangajo kini ko mambuek acara ko, Mak, ya. Kalau Mamak salah paniang, apo lai kami tu mabuak mi, Mak. Jadi, supayo, iya, kalau tadi kan ado awak baco. Ya. Kalau guntiang, ya. Ya. Guntiang bapidato, guntiang baalua panyambahan itu, kalau untuak nan ado kini di Sumatera Barat, katakanlah itu, Agam Bawah itu agak rancak guntiangnyo. Baa rancaknyo, Iya. Gadang muliakan Ina Rami, itu tapakai di Agam Bawah, tapi guntiangnyo, wak, balun isi. Iya, iya, isi tanda petik baliak. Umpamonyo, awak ka barundiang jo seseorang. Iya. Ado baduo batigo urang nimbau di situ. Angku Datuak Bandaro. Iya. Salam jo maaf bakeh Angku Imam Khalifah. Iya. Salam maaf bakeh Angku Katik Majalelo. Salam jo maaf bakeh Angku, parundiangan ka ujuang ka Angku Katik Majalelo. Iya. Gadang muliakan Ina Rami, mamakai kato nan ampek, kato mandata, malereang, manurun itu, Iya. itu paliang pas di Agam Bawah kininyo, sampai ka Parik Panjang Lubuak Basuang, sajak dari Lawang lah, Iya. Matua, itu rancak tu. Iya, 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 iya. Dek karano amak lah tibo situ, lah mancubo mancaliak baralek di daerah itu. Ya. Oh, gitu. Kalau di daerah lain, umpamonyo, katakanlah Kabupaten Solok, Iya. atau Kota Payakumbuah, itu rancak awak ndak bagala datuak lai. Baa tu, Mak? Karano awak lah bagala datuak 70 umua awak. Nan ka barundiang jo awak umua 36. Iya, iya, iya. Ma datuak je. Nyo imbau se, nyo ndak ado angkunyo, ndak ado mamaknyo, ndak ado inyiaknyo sarupo di Agam. Iya. Kalau di Agam, ma inyiak Majalelo, bainyiak saketek. Iya, iya. Jadi, ado gadang muliakan Ina Rami, kato nan ampek tu ah. Kato mandaki tu, yo didakian kato tu ah. Iya, iya. Mandakian kato tu tidak sajo ka urangnyo secara fisik, kato nan disiapkan untuak barundiang jo urang pun harus disiapkan nan tapek tu. Oh. Baru bisa mandakian kato di Ina Rami tu. Iya, iya, iya. Iko lah terjadi kini, makonyo Solok itu jo tu. Tu lapeh sajo datuaknyo, ilang angkunyo, ilang mamaknyo. Iya, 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 iya. Padahal awak lah bagala datuak. Itu baru soal guntiang, ya. Iyo, iyo. Alun beko lai manjaiknyo baliak. Iyo, iyo, kalau pandai mangguntiang, pandai manjaik ko mah. Iyo, batua, Mak. Mangguntiang, sen pandai manjaik ko tempang aja, Mak. Iyo, awak lah jaleh mangguntiang baju. Iyo. Tu tasambuang jo sarawa, tu kan salahnyo. Iyolah, babayo lo tamsil, Mak, ya. Kok lah urang mamakai sabalah baju sarawa, lah tabaliak bana lah Minangkabau, Mak. Nah, itulah. Itulah kondisi yang kini. Iyo, batua, Mak, batua, batua. Nah, keprihatinan itu tu lah, Mak, nan akhirnyo manggerakkan kito, Mak, ya. Mancubo manggalar acara ko tiok minggu, Mak, ah. Mudah-mudahan. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan. Mak sabisanyo akan bantu tu. Amin, amin, amin. Awak berharap ciek se, Mak. Ya. Mudah-mudahan ko ndak bisa mambuek samparono, minimal maansua-ansua, Mak. Dari satu ka duo, duo ka tigo, kan itu, ah. Nah. Iyalah. Nah, Mak, ko alun mulai, Mak. Alun mulai awak surah lai, Mak, ah, ko lah masuak, Mak. Telepon, Mak, carito ko, Mak. Ah, tu. Ah, ado telepon lah masuak ko, ah. Awak tarimo dulu, Mak, yo. Tarimolah. Ah, iyo. Agak sanang lo ati kamanakan Mak ko, eh. Ah, taputuih, Mak. Bialah, tu kan masuak liak, Mak. Iya. Jadilah, Mak, kalau tadi awak lah bacarito satantang baa kini ko adonyo, kan baitu, yo? Ah, baa istilahnyo kalau kecek urang realita. Nah, sudah awak tarimo telepon ko, Mak, awak ka cubo mambukak lai apo bana nan patatah patitiah tu, Mak. Ah, sabalumnyo, ko mungkin ado nan taragak bakanalan jo Mak ko, Mak, ah. Ah, ambo bukak salalawehnyo kesempatan kini, Mak. Aha, ko nyo. Iyalah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak Uci. Iyo, jo sia? Sehat-sehat sajo, Mak Uci. Alhamdulillah, ko Bu Cica ko? Iyo, Mak Uci. Ah, ndeh, ko Bu Cica. Itu Mak Katik ko? Mak Katik, ah. Mak Katik, di pondok-pondok tu nah. Iyo, kan acok samo jo di Karang Jaya ko. Oh. Samo-samo jo Pak Darsoyang. Iyo, iyo, iyo. Awak kan dulu banari di situ, Mak Uci. Oh. Anak sanggar jo, Oh, anak sanggar jo Bu Cica, yo. Iyolah. Baa, Bu Cica? Oh, Mak Katik. Nah. Mak Katik. Iyo. Iyolah, Bu Cica. Jadi, malam kini ko, mulai malam kini, awak kan ka mambukak patatah patitiah ko. Ah, nan ka Bu Cica tanyo, nah, ado nan Bu Cica tanyo, mungkin ka Mak Katik. Iyo. Kato nan ulun tu ndak ngarati, yo. Yo, kato tu, yo, tantu kato yang cari-cari tu namonyo. Iyo, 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 iyo. Kito dapek ngarati aja nyo lah ka anak-anak yang kecek-kecek ko. Yo, awak ko mungkin ndak lamo lai lah ka masuak kubua, yo, nak mati, yo. Iyo, iyo. Mati tinggal, mati, kecek. Ah, iyo. Ah, iyo, tolong ajo lah, agiah ka anak-anak ko ilmu ko Mak Katik tu. Ah, tu. Yo, Mak Katik kan ka tahu sagalo-galo, nan lain mah jaleh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, Mak Katik kan ka jaleh, nah. Ah, tu makonyo. Makonyo. Itu sajo, Mak Katik. Iyo, Bu Cica, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, tu dukungan dari Bu Cica, Mak Katik. Awak tarimo lo telepon ciek lai, Mak Katik. Ko ado di telepon ka masuak ko. Ha. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum, Tia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo sia ambo ko? Ni tahu Tia kah? Di ma posisi kini? Ah, posisi di rumah lah. Oh, jo Pak Ramli. Ah, sarato untuak kamanakan ambo. Alhamdulillah. Ha. Email tu, nan masuak nan polisi tu, ambo acok mangawalnyo ka satu-satu di rumah. Oh, lah sajarah. Anak baliau. Tu. Di kandang di rumah. Iyo, iyo. Oh, Mak Ramli. Mak Ramli. Iyo, Mak Ramli. Ah, kini ko kito kan acara baru ko, ah. Banamo Patatah Patitiah Alam Minangkabau. Iyo. Ah, jadi tadi Mak Katik ka manarangan baru, tapi dek Mak Ramli masuak ko, ah. Ah, ado nan ka barundiang Mak Katik tu, baa kini ko masalah Patatah Patitiah ko, ah. Ah, ambo jo mamak ambo dah masuak tadi, nah, laki-laki tadi. Ah, iyo. Ah, cocok nah keceknyo tu mah. Indak cok dulu lah doh, Tia. Iyo. Iyo, iyo, bana. Bakecek Datuak. Tabuiklah namonyo. Pak Datuak, rajo itu lah, je kan bisa. Iyo, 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 iyo. Aku indak Datuak. Dah ado itu, Tia. Ah, iyo. Jadi, kalau dikecekan awak di Minangkabau ko lah banyak nan apo, ambo nan itu, Tia. Kalau dulu, kini nyo sansaro ambo. Anak tunan nyo lantakan sado. Iyo, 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 iyo. Bakikan, baikuan, kini ndak tahu jawab dia dah. Iyo, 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 iyo. Nah, jadi kini kito pulang sajo kapado Allah tu, yo. Ah, tu. Ah, jadi kalau bisa, awak di Ranah Minang ko janlah ilang papatah niniak mamak awak nan tuo-tuo dulu, yo. Batua bana. Ah, jadi kok baitu, Tia, yo. Kok ambo sampean ka mamak nan masuak tadi, nan laki-laki tadi, sia tu, eh? Iyo, Mak Katik. Nah. Mak Katik tu, badagok keceknyo. Ah, tu. Ah, iyo bana, ndak ado lai tu, ya. Ah, tu. Ndak ado arago marago itu, ndak ado lai. Ah, itulah makonyo. Kadang iko pitih nyo pinjam. Hanyo uja tu. Ah, itu. Ari tanyo alun-alun je, cek, ya. Iya, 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 iya. Lah lamo lah di tahun. Iya, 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 iya. Tamasuak lo 22 ini. Ah, iyolah, Mak Ramli. Adolah, Cia, ya. Yo. Pado tadi takurang, maafkan ambo, Cia. Samo-samo, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jadi, lah duo se, Mak, nan report, Mak. Ah, alun mulai, Mak, untuak basurah lai. Jadi, nampaknyo memang iko yo paralu sangaik, Mak, pun, yo, Mak. Ah, itulah. Ya. Jadilah, Mak. Dari Bu Cica. Ah, ya, Bu Cica, Mak. Dari Bu Cica. Ya. Dari, ado masuak ciek lai, Mak? Oh, iyo, ado lah, Mak. Ah, awak tarimo sajo, Mak, yo. Ah, awak tarimo lah. Awak sambil jalan tu lah. Ah, tu ah. Mano, Pak? Ah, sia nan? Ah, tu, tarimo lah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Uci. Yo, Ni. Ah. Dari Uci, laguan apo Uci, laguan apo Uci lo? Apo tu? Hilang tu, ya. Ah, tu nyo. Interaktif tentang alam Minangkabau, budaya Minangkabau. Iyo. Nah, kato nan ampek kan baitu nak Uci, ya? Iyo. I manurun, mandata, malerek. Di situ andaknyo awak jalehkan, a nan mandata, ka sia painyo. Iyo. Malereng ka sia madoknyo. Iyo, iyo. Manurun ka ma painyo. Iyo. Nan kato nan ampek ko, di nan ketek-ketek, kami guru kan dijalehkan di sekolah. Iyo. Tapi ndak tapakai di kehidupan sehari-hari. Iyo, iyo, iyo. Contoh dah, Mak, lah. Kini dah macam, kalau kami urang Minang, padusi, kalau bakaluarga, ka laki-laki kan bauda. Iyo. Kini panggia abang lai. Iyo, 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 iyo. Jadi Minang kejauhannyo lagi lah. Iyo, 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 iyo. Tapi, kalau ka mudiak, lain masih tu jo, lain uda jo. Cuma urang nan pernikahan yang asimilasi, percampuran daerah lain ka daerah dak lain no. Iyo. Nah, tagak adat. Dinanti nah lah di niniak mamak yang ado di Tarampak, tapi inyo ndak datang ka mamak tu. Iyo, iyo, iyo. Di siko ndak nampak adat tadi. Itu yang ambo caliak. Baik. Contohnyo ambo pai baralek ka Lintau. Di daerah tu, pai samo-samo urang daerah itu. Ni, sabanta ni. Halo, ya. Ada. Ni, jauahan dari radio saketek ni, mandanga ni. Hah? Jauahan handphone ni dari radio, radio saketek, feedback yang mandanga. Dah, aja lah, baso mutia aku, bah, jauah itu. Jauahan handphone ni dari radio saketek. Hah? Jauhkan dari radio ni. Oke, ka radio saketek. Ya, ka radio saketek. Ya, oke. Feedback lah. Ya. Oke. Oke. Lah, oke. Silakan ni. Jadi? Saketek lai, saketek. Saketek lai, saketek lai ni, saketek lai. Ya, jadi musti Ya. Petatah petitih ko musti, ha? Ya. Sangat penting di dalam adat istiadat kehidupan sehari-hari. Ya, ya, ya. Kalau ndak diturunkan dek nan tuo-tuo ka nan ketek-ketek, Ya. alamat samo gadang se wak jinyo lai. Iya, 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 iya. Contoh nyo musti, malerang ndak tahu nyo malerang nyo musti. Iya, iya, iya. Kalau di awak saisuak, alah lain tu caliak mato induak atau mamak wak lah lari. Iya, iya, iya. Kalau ini kini ndak. Iya, batua. Sabab Mamak tu mancontoh lah ka kamanakan nan buruak. Iyo, itu dah, ya. Ah, iko dah Mak Katik, ah. Iko paralu bahas ko dalam terapi ko, ah. Iya, iya. Sehingga berkembanglah budaya alam Minangkabau ko nan baik andaknyo. Amin, amin. Ah, sekalipun terjadi pertukaran daerah samo daerah dalam pernikahan atau perkawinan tu biaso. So, enak. Ah, iyo, ibu tapi remaja kah? Ah, Mak Katik nanyo di ma Ibu Maja? Ah, Nimal Maja. Ah, itulah dek, mungkin. Halo, Nimal. Hai. Di ma Nimal Maja, cek Mak Katik? Ambo Maja, Muti? Iyo. Muti, jadi ambo guru sejarah, Muti. Iyo, Nimal Maja tu di ma, kecek Mak Katik? Tampek majanyo. Oh, di SMK Payakumbuh, guru, mitra. Oh, gitu. Di SMA 3. Iya, iya, iya. Ah, di Tamhid. Ah, oke. Ah, jadi itu mengembangkan dalam sejarah, nah, apo namo tu, majaleh tu. Iya, iya, iya. Oke lah. Tapi, ni kan, kadang, Bu, cek mamak tu mancontoh nan buruak ka awak, Bu. Ah, betul, ya. Ya. Ah, kadang di Bu lah, cek. Hanyo awak terapkan muda. Hanyo lah babang je. Ah, pertanyaan. Lah, ya, ado nan ka disampaikan ni, ditanyokan ni, Mel? Ah, mungkin Mak Katiknyo beko ka mulai surahnyo tentang apo Ah, yo, mohon perjelas yo, Mak, yo. Ah, oke. Ah, maaf, Mak, banyak yo, Mak Muti, jan tasingguang nak, Mak. Ah, ndak, ndak. Ndak, ndak. Rancak. Sanang lah dengan interaksi sama Mak. Ah, iyolah. Sehingga bisa terbentuk yang kurang tadi menjadi baik. Nah, Muti. Amin, amin, amin. Ah, terima kasih, ya, Mak. Ya, ya, ni, Mel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Mak, ko nampaknyo lah diserbu, Mak. Ko iyo lah luar biasa. Agak luar biasa kini kegalauan di tangah masyarakat, ya, Mak, tentang baa bana penerapannya. Ah, iyolah, Mak, kita mulailah, Mak. Ya. Jadi kembali ka tadi, nyo judulnyo banyak guru mambaconyo ado pidato adaik. Iya. Ado alua panyambahan. Iya. Ado patatah patitih. Ah, tu. Ado panyambahan. Pasambahan. Kan banyak namo tu. Iya, Mak. Barangnyo itu inyo. Katiko nyo banamo pidato adaik, itu dipakai dalam langgam Koto Piliang. Ndak dipakai dalam Budi Caniago doh. Oh. Baa mangko Koto Piliang? Koto Piliang tu salah satu indikasinyo adolah titiak dari ateh. Atau ganggang dari tampuak, lareh dari tangkai. Iya. Nah, itu salah satu contohnyo. Kalau pidato ka makan, di tangahnyo mak baco, tiak hidangan nan ka tangah lah tibo di hadapan kami, tibo di muko nan basamo. Iya. Basusun di ruangan tangah, balapih piriang di dalam. Babagai rupo isi piriang banamo ragam bungo adaik. Iya. Tak guno disabuik bana, sadanglah nan sado itu. Bakandak adaik jo limbago, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin nan lah ka muko. Nan arun samo disingkok, nan boneh samo kito kubiak, gayuang indak mananti baleh, kato indak mananti jawek, jo karajo se bamulian dek angku-angku basamo. Itu bapakai dalam Koto Piliang, Aditya. Yo, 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 yo. Indak babaleh-baleh doh, a jawek urang nan datang, alah lah gugua di tabuak makan wak li. Ah, itu Koto Piliang tu. Iyo bana titiak dari ateh tu. Ah, kalau dalam alua panyambahan dipakai dalam Budi Caniago, nyo bajawek lu. Tiak hidangan nan ka tangah lah tibo di hadapan angku, tibo di muko nan basamo. Basusun di ruangan tangah, babagai rupo isi piriang, banamo ragam bungo adaik. Tak guno disabuik bana, sadanglah nan sado itu, bakandak adaik jo limbago, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, nan arun samo disingkok, nan boneh samo kito kubiak, sakitu sajo parundiangan, pulang maklum pado angku majalelo. Takah itu, ah, tu alah sampai di Mak Katik. Iya. Dibilang alah ka pakai Mak Katik, bajawek. Ah, itu nan patatah patitih tu. Ah, kalau menyikapi carito ibu tadi, anak-anak tak tahu patatah patitih. Sabananyo secara umum urang tahu, Bu, patatah patitih tu. Tapi cuma nyo lupo. Ah, luponyo, pailah awak ka puruih agak sakali, puruih limo, puruih tigo, puruih ampek tu, ah. Iya. Kalau ado urang padusi bacakak situ, pacaran, padusi samo padusi tu nyo patatah patitih mah. Alah sampai, lah habih diakak tu, ado nan lai. Ka mambaleh nyo pakai guntiang patatah patitih dipakainyo. Ah, cuma kan kadang awak lupo. Padahal urang Minang sa bacakaknyo, padusi samo padusi, lah habih diakak, ado nan lai. Iya, iya, iya. Iko kenyataan. Iya, iya. Jadi, nyo titih mamak ya. Kecek tadi nyo titih gitu ya. Itu yang patatah patitih. Danga mandangan. Danga mandangan. Itu yang patatah patitih ya. Ah, tu, danga mandangan. Iya, iya. Nan di urang didangan, nan di awak akan didanga urang. Oh. Iya, iya. Kalau indak, kahilangan awak dinyo. Kama tujuan mangkasuik urang. Iya, iya, iya. Ah, kenapa patatah? Nan awak tatahkan itulah nan dititih urang baliak. Artinyo, nan jadi bana dek Mak Katik tadi, bang nan ka tangah, nan boneh samo kato kobiak, nan arun samo kato singkok, pulang maklun pado ambo, bana baitu kato Mak Katik. Iyo bana. Adi karano Mak Katik nan ka tangah, lah dalam barih jo balapeh dikanduang adaik jo pusako, tapi samantang pun baitu, dek duduak barih basusun, limbago duduak tangah rapek, ka suok dapek manengok, ka kida dapek mancaliak. Disembah paco panguntiangan, dipiliah rimba nan taserak, mananti Mak Katik dalam barih, cek. Insya Allah ambo nanti, kecek awak. Ah, baru itu nan patatah patitih. Nyo tikam awak baliak, nyo ulang kaji awak sapatah baliak. Oh. Nan awak patutuakan tadi tu, nan awak tatahkan tadi tu diulang baliak. Iya, iya. Itu mangko banamonyo patatah patitih itu. Balain lo papatah. Papatah, ya. Ya, patatah patitih tadi, sabarih-sabarih kalau diambiak, dia bisa manjadi papatah. Oh, itu, Mak, ya. Iya. Contoh, Mak. Ah, contohnyo, Mak. Pihak hidangan nan ka tangah banamo ragam bungo adaik. Itu kan gadang maknanyo, namonyo bungo adaik. Ah, setelah luhak ko dibagi tigo, itu sagalonyo kan dibagi tigo. Lakek beta tabagi tigo, rumah gadang tabagi tigo, langgam adaik tabagi tigo. Nan ma nan langgam adaik tabagi tigo? Nan partamo pakaian adaik namonyo. Pakaian adaik itu sajak dari rumah gadang, pakaian pangulu, pakaian bundo kanduang, carano, dulang, palaminan, tabia. Itu pakaian adaik sabananyo. Iya, iya, iya. Pakaian pangulu, pakaian bundo kanduang tu pakaian adaik. Oh. Ah, tapi ketika awak sagalo nan ka dimakan, itu namonyo bungo adaik. Jadi, dari kue-kue, lauak pauak, samba, nasi, sagalo macam tu, pinyaram, kare-kare, ajik, itu bungo adaik namonyo. Ah, suluah pamainan. Halo? Halo, Mak. Ah, tadi, Mak. Masih, masih, Mak. Seluruh permainan anak nagari. Iya. Ah, itu namonyo pamainan adaik. Pamainan adaik, ya. Ah, kuncinyo di kato pamainan tu lah, kalau pamainan itu kan pado akhirnyo manjadi sabuah kesenian. Iya. Induaknyo silek tu. Turunannyo tari-tari sagalo macam ko, itu kan kesenian. Ah, kuncinyo di kato pamainan tu lah mambuek kesenian. Nah. Marancang, mambuek, mangolah, kuncinyo di pamainan. Iya. Cincin pamainan jari. Ah, babaliak kato. Sanang ndak ati awak? Halo? Ah, halo, Mak, ya. Ah. Ayo. Babaliak. Sanang ndak ati awak kalau pakai cincin? Oh, iyolah, pakai perhiasan. Ayo, kalau urang mambuek kesenian, mangolah sabuah karya baru, mambuek tari umpamonyo, iya. Kalau ndak sanang ati urang mancaliak tu, berarti nyo ndak mampu marubah, mambuek ati urang sanang, mambuek pamainan. Iya, iya. Asa namo-namo pamainan pasti manyanangkan ati. Batua, batua, batua. Mak, babaliak kito ka patatah patitih tadi, Mak. Tadi Mak sampaikan bahwa kalau patatah patitih itu tu jawek bajawek, kan itu, Mak, danga mandanga. Ya. Nan ditatah di urang, dititih di awak, kan gitu. Jadi, samo dengan tibo, salah urang, Mak, gayo basambuik, salah, kato bajawek, Mak, ya. Ah. Ya. Nah, tapi katiko patatah patitih itu sakarek dendek bisa jadi patatah, kan, papatah, ya, Mak, ya. Dibuka seperti Iya. Ah, itunya akan menjadi pitua. Pitua. Fatwa. Fatwa, ya. Atau petatah itu. Berarti di dalam petatah petitih itu tetap ada ajaran-ajaran yang dari nenek moyang awak, Mak, ya? Iya, ya, suponyo nan agak banyak berlaku. Walaupun angku surang nan diimbau nareco luruih main daun. Mano nan nareco luruih main daun? Yo, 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 yo. Nah, eco tu nama. Berarti itu ajaran Nayang. Itulah ajaran Nayang. Nareco tu, ya, secara fisik nareco tu timbangan. Ya, ya. Timbangan, kalau di awak, timbangan budi, timbangan akli, timbangan akal itu ah. Iyo, iyo. Main daun, artinyo, kalau timbangan ameh, satangah bunci se taraso dinyo. Sangenek se main timbangan tu taraso tu nan sadaun-sadaun main daunnyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, nan sipih jaraknyo. Jadi, nareco luruih main daun, indak basibak jo basisiah. Ah, itu kan dalam pituah dibaco dek urang. Baa indak basibak jo basisiah? Ndak ado, seluruh hadirin nan ado di ateh rumah tu, itu terlingkuang dari sambah urang sadonyo tu. Iya. Itulah materi-materi, itulah kiro-kiro materi-materi bisuak nan ka bukak di minggu-minggu ka muko, ya, Mak, ya. Nah, kini ko awak kan mancubo manduduakan dulu, Mak. Buliah. Apo bana nan batangkok itu, ya? Apo nan bapatah lah, Mak sabuik tadi. Nah, sudah ko, awak mancaliak lah, Mak, dari ma pulo asalnyo batangkok pitih. Wah, baa kok sampai muncul, kok begitu dalam maknanyo, baa kok sampai model itu, sia nan mambueknyo. Ha, sabalum ka situ, Mak, ko telepon lah, dari tadi, Mak. Awak tarimo lalu, nah. Ya. Ha, oke, Mak, ya. Jadi, jadi. Ya, silakan, ya. 812-414, ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ti. Ya, Pak Zam. Ya, Mak Katik. Assalamualaikum, Mak Katik. Waalaikumsalam. Apak, Mak Katik kadok tonton di duduak baselo, Mak Katik. Iyo. Kalau di tampek lain, baliau duduak baselo. Kalau di siko ko, baliau duduak barampak jo ambo. Ya, Mak. Ado ko tanyo Mak Katik, Mak Katik. Ado awak nak jaleh lo apo tu? Ya. Pertamo, Mak Katik. Anak nalayan mambuek cangkua. Manaruak ubi di tanah darek. Ya. Baban sakoyan dapek dipikul, budi saketek taraso barek. Nah, pertamo. Yang kaduo, tarandam-randam indak basah, ya, tarapo-rapo indak anyuik. Anyuik labu dek bakayu, ilang kabau dek kabalo. Ah, itu arti Mak Katik apo tanyo tu, Ti, ya. Iya, iya, iya. Awak mambaco dah pasal tu. Iya, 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 iya. Hanyo kan itu guno acara kaduo, Pak Zam. Beko sawanta lai caliak di rumah tu. Surek 39 ayat 39. Oh, betul. Ya. Iya, awak nan awak karajoan tu nan sasuai jo kamampuan awak. Jadi, jan malabiah pikulan itu pado tanago badan, sansai badan inyo. Jan jadi tukang suntiang, banyak urang kini jadi tukang suntiang namonyo. Kalau di dalam adaik basandi sarak, itu surek 39, ayatnyo 39. Oh, pas bana, beko. Pas bana lah, Mak, ya. Samo-samo 39, iya, luar biasa. Kebetulan amak sato penyusunan aplikasi adaik basandi sarak ko dulu di zaman Pak Gamawan Fauzi. Iya, iya. Kami 25 anggota tu. Patatah petitihnyo iko, ayatnyo iko. Umpamonyo, ado patatah petitih mangecekan atau pituah, oh, takalok makanan nan jago. Itu di ayat Al-Qurannyo, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Eh, urang nan lalok, urang nan basalimuik, bangunlah. Iya, iya. Jadi, iya, itulah kami mulai dulu tu. Iya, iya. Mak Katik. Kalau Halo, Mak Katik, santai, Mak. Halo, Mak Katik. Ya. Mak Katik. Ya, ya, tarik, Pak Zam. Kini kan banyak urang mangucapkan, termasuk awak sendiri. Artinyo ndak tahu aturan, Mak Katik. Artinyo tu ndak tahu. Iya, iya, iya. Artinya, Mak? Papatah urang banyak mangato, patitih ndak tahu awak lai. Iyo. Bergerak itu sakuaik kamampuan awak jo nan ka bisa. Janlah gadang pas, pituah lainnyo, limbago jalan batampuah, pituah urang cadiak pandai. Ukualah baju pado tubuah, usah tagamang dek mamakai. Iya. Nan pakaian awak nan ka dipakai, jan barang urang lain, apo lai. Kalau takah kini urang marampok gala pangulu, candu bagala, bara banyaknyo. Sakalinyo gala datuaknyo lah bantuak pangulu lo galagaknyo. Berarti ya, Mak Katik. Berarti gadang sangulak pado baban, ya dak? Iya, ndak bajunyo nan nyo pakai. Jauh, iya, iya, jauh, iya. Kurang ya, Mak Katik. Oke, Pak Zam, wah, betul, Pak Zamnyo. Jadi baban sakoyan tu itu, Mak Katik. Iyo, saketek taraso barek tu. Iyo. Walaupun itu dapek di YouTube, nah, baco sabanta ko. Iyo, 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 iyo. Oke, Pak Sam. Terima kasih lo, Pak Sam. Wak dangakan, makasih lo deh. Nah. Iyo, iyo. Yo, Pak Sam. Assalamualaikum, Cik. Yo lah, Mak. Assalamualaikum. Ko nampak ni, iyo. Iyo, iyo, batubi-tubi, Mak. Atau lah tibo lah, sadang nak kana Mak di apo, di handphone lah. Ni lah hari partamo ko, Mak, tarimo dulu, Mak, yo. Nah, ni lah, tidak boleh beli, yo. Nah, nyo dek, salamo ko cari amak di TV ni. Akonyo, Mak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, sia ko? Ah, iko nan dari Piaman ko. Oh, dari Piaman, yo. Ah, kenalkan. Nah, bunyi ko apo, yo? Ah, iyo, Mak. Ah, alah, Mak. Alah. Alah. Yo. Namonyo dari Piaman tu masuak lah. Ah. Halo? Bapak tadanga radio, Bapak tadanga radio, ya. Ah, tadi lah. Assalamualaikum, Mak Tapi. Waalaikumsalam. Ah. Jaraan sih dah. Masiak nah suaro ko dia. Yo, jaraan dari radio. Ah, aku lah, makasih, ah. Ah. Alah di jaraan. Ah. Ah, tu ah. Ilang lah. Yo, dakian masiak bunyinyo. Ah, iyo. Ah. Iyo. Tambah selesai itu. Ah, iyo. Tadi lah. Ah, ambo kini ko yo bapandapek juo banyak saketek ka Mak Katik, mamintak juo panjawaban dari, panjalasan dari Mak Katik. Bapandapek mintak panjalasan. Yo. Kalau mintak panjalasan, rancak nak tahu. Panjalasan, yo. Kalau pandapek, pandapek kami juo manarimo pandapek ko mah. Iyo, batua. Ah, cuma kalau pandapek ko tantu banyak jawek lah sampai akhir lah. Ah, pandapek iyo, ah, iyo juo. Kalau pandapek ambo, kini ko kalau ado acara, apo namo ko kini ko? Acara Patatah Pitih Alam Minangkabau. Ah, acara Patatah Pitih Alam Minangkabau, naknyo dipertahankan di Radio RRI ko, nak. Insyaallah, doakan sajo, Mama, sehat dari rumah. Iyo. Ah. Yo, kini ko mah partamo kalau mulai ko. Yo. Ah, salanjutnyo ndaknyo ado lah. Yo. Patatah Pitih di RRI Padang ko, ko ampek ko lah ditemukan. Jadi. Nah, kini an ka sampaian, tanyo ka Mak. Ah, ka ambo sampaikan tanyo ka Mamak Katik itu ko. Yo. Ah, tantang caro, kini ko lah pakai ko talun ko? Kini ko wak secara umum baru. Ah. Secara umum. Yo. Ah, tantang apo ko? Tantang caro anak mudo kini ko. Ah, tampaknyo, banyak di dunia luar, di lapangan, namo istilah awak, namo ko yo di ranah Minang ko. Yo. Alah banyak kato-kato nan ampek ko bantuak talagak pudar kini. Iyo, ah, jadi? Ah, kini ko kan, kalau caro kito di ranah Minang, kalau nan namonyo mamak, Yo. tantu dipanggia mamak. Iyo, iyo. Kalau namonyo uda, tantu dipanggia uda kalau nyo gadang dari awak. Iyo. Ya, dari Piaman namo kalau ajo tu kan memang dipanggia ajo. Iyo. Ah, tapi kini ko, nan banyak tampak di generasi mudo kito. Ah, yo. Jadi, apo yang ka disampaikan tanyo apo kini ko dah? Ah, ka disampaikan tanyo. Yo. Ah, baa caro solusinyo supayo Minang ko dilestarikan. Oke. Nan gadang tu iyolah tapingga andaknyo tu. Ah, jadi. Tapi kalau kini ko nan gadang tu bisa juo nyo awak tu. Ah, oke. Ah. Yo lah, Da Buyuang. Ah, yo, itu lah, Da Buyuang. Ah, jadi, Da Buyuang. Kurang-kurang buku disambung baliak lah. Jadi, siap. Ah, yo, terima kasih banyak. Ah, aku sama saya lagi ni, kau tanya aku, Ahmad, ya. Ah, boleh. Ah, yo. Ah, terima kasih, Da Buyuang. Yo. Terima kasih. Yo. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Nampaknyo ambo tutuik sementara telepon, Mak. Ndak tu tadi, Mak, carito dah. Hah? Nampaknyo paralu ambo tutuik telepon sementara dulu. Ndak tu tadi, Mak, carito dah. Iyolah. Jadi, nah, nan disampaikan Jo Buyuang tadi, nah, itu pun alun komplit nan dipelajari di sekolah, kato nan ampek. Nah, alun samparono maknanyo. Kato mandaki itu di sampiang iyo ka nan tuo, tapi mandakian kato itu paralu lo dihayati. Kalau awak persiapan awak untuak mandakian kato ka atasan, persiapan awak ka barundiang jo gubernur, jo bupati, indak awak sediakan kato nan ka dibaco, indak awak siapkan bahan nan ka harus awak sabuik, Iyo, iyo. itu kan sio-sio awak dinyo. Batua, batua, batua. Jadi, mandakian kato tu banyak jalannyo, tidak hanyo kato mandaki ka nan tuo, Mantang-mantang 60, awak 35, bapak awak ganyo atau bangku. Lah takah itu, itu bahagian dari manakian kato baru. Ado isinyo lai. Kalau isinyo jo materi nan ka dibawo untuak urang nan labiah tinggi dari awak, itu memang paralu awak siapkan secara baik gitu. Bitu jo kato manurun. Jan nak tatukiak jajak manurun, tasindorong jalan mandaki, jajak mandaki. Mantang-mantang kato manurun ka nan ketek, atau awak basilanteh angan lo, ndak buliah, karano batu ketek ko kadang-kadang galik mambunuah ko mah. Di batu gadang urang ndak tataruang doh, nyo batu ketek nan manaruang. Jadi, kato manurun pun harus awak siapkan, kok ka mahariak maantam tanah awak ka hadiak ka kato manurun ka nan ketek, tapi itu harus, jan maraso ka manyingguang. Kalau ka manyingguang, barati lun pandai awak mamakai kato manurun. Ha, anyo pangulu, awak barundiang, inyo awak sabagai katik kan awak di bawah ko. Kalau salah-salah pangulu barundiang, walaupun katonyo manurun ka awak, indak tapakai, tapakai dinyo maariak maantam tanah, itu kalau salah jadi pangulu tu. Ndak itu katonyo. Dalam dunia patatah patitih ndak bantuak itu nyo doh. Nyo mamahami andaknyo tu. Abih itu jo kato mandata. Data. Data itu, mangkasuik kato nan data tu salah satu di antaronyo indak pakai apo, indak ado sampiran-sampiran, indak ado sindiran-sindiran, kato data se. Jadi, tidak hanyo kato mandata ka samo gadang, tapi bahan nan dipakai pun, iyo ndak ado anunyo. Ha, sarupo patatah patitih. Kalau kini, rato-rato di Minangkabau, labiah banyak urang kutiko ka makan tadi, nasi talatak nak makan, aia taedang nak minum, atau nasi ka tangah nak basantap, nak balakekan pusakonyo. Itu kalau di dalam dunia patatah patitih dalam baradaik, kalau ado pangulu di ateh rumah, itu salah gadang. Sabab pangulu tu nyo tahu dibayang kato sampai, alun bakilek lah bakalam. Bulan disangkok 30, alun diliek lah tapaham, lah tantu tampek bakeh tumbuah. Jadi nyo tahu makna kato andaknyo, itu yang sipaik pangulu. Ha, tapi kalau badata jo kato lai, ha, nasi talatak nak makan tu kan badata jo kato tu, tu ndak pakai pangulu lai tu doh. Iya, iya, iya. Berarti kanai kato pasambahan tu, Mak, ya? Iya. Salah urang nan manyambah, ya. Sabab kalau dalam taratanyo manyambah ko kan, oh, lun pernah awak bahas lai, nyo kato ko 16 ko di dia. Iya, iya. Nan kato nan ampek tadi, nan dibaco-baco urang tadi kan kato mandata mandaki maliang manurun baru. Iya, iya, iya. Kato tu 16 di dia. Ah, andai. Mungkin bisuak, Mak. Awak mulai kini, Sek. Ah, jadi. Nan partamo kato pusako. Ah, tu ah. Nan kaduo kato buek. Nan katigo kato dahulu. Nan kaampek kato kudian. Baru ado kato mandata, mandaki, malereang, manurun. Sasudah tu ado lo ampek lai untuak awak laki-laki. Kato pangulu manyalasai, kato alim, kato hakikaik, kato manti sambuang lidah, kato dubalang, kato pandareh. Sudah tu untuak bundo kanduang ampek lo. Kato bundo, kato ajaran, kato nasihat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. 16 kato tu. Iya, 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 iya. Walaupun nan diketahui, nan dipelajari masuak buku dek Edwardi, Jamaris tak sia manulis buku untuak abam dulu, hanyo kato nan ampek tu. Iya, iya. Padahal nyo 16 tu. Ah, tapi baa ndak kurang, agak kurang tasabuik kato 16 tu, Mak, ya? Nan terkenal tu memang kato nan ampek gitu, ya? Dek sajak tahun 78 lah itu jo nan pakai tu, iyo. Oh, bak nantun. Ndak pernah disosialisasikan nan lain-lain. Iya, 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 iya. Ah, mestinyo kan 16. Kato manti sambuang lidah. Jadi, urang asa jadi mantinyo di dalam kaumnyo, nyo harus pandai barundiang gitu ah. Harus pandai bapanyambahan, harus pandai bapatatah patitih, harus mahirnyo di dalam dunia panyambahan itu andaknyo. Iya. Apo tu itu sikap manti? Ah, padahal kadang-kadang manti pun hanyo tupoksinyo ndak tantu dinyo. Manti tu sabananyo karajonyo kalau tibo di surau, itu nyo bisa mandoa, bisa azan, bisa jadi imam tu. Iya, iya, iya. Nyo urang serba bisa tu. Ah, tapi kini ko kan ndak tapakai amek dek, antah terlupakan tugas tu oleh para penyandang gelar, ndak tahu awak doh. Atau nan kabua mah, eh. Iyo, gala malin mandoa ndak pandai tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah, Mak. Jadi, awak, apo, awak pending samantaro nak, Mak, yang dituntut minggu-minggu ka muko. Nah, kini babaliak kito ka pangka tadi, Mak. Jadi kan kito, Mak, tahu, bahaso banyak petatah petitih, kan gitu ya. Petatah petitih tu kato-katonyo pun ndak ado nan kato lansuang, tapi kato basayok. Nah, di siko uniknyo, kan itu uniknyo Minangkabau. Nah, awak cari dulu ka balakang, Mak. Kiro-kiro, sia nan mambuek petatah petitih ko nan partamo, Mak? Nyo bitu, ah. Kalau dipakai pituah tuonyo, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang, takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Ruang Panjang. Iyo. Panjang 120, lebanyo 7 heto Makkah, buatan Datuak Tan Tejo Nagorano, bajangguik putiah bagombak merah. Jangguik malapai katurawan, warihnyo tukang siak oleh, pandai manarah manilantang. Alah banamo itu balai, itulah balai kasatian, di sinan takalo didirikan tabuah puluik-puluik. Gandang saliguri katinggi ninggu umbo. Di sinan takalo didirikan basa jo urang gadang, partamo Datuak Bandaro Kayo, kaduo Datuak Maharajo Basa. Inyo nan gadang maso dahulu, nan duduaknyo balapiak pandak, duduak banganang dombaik, mamakan sincoriang kuniang, alun basapiah babalahan, alun bakuduang bakaratan, inyo nan gadang maso saisuak sabalun katumangguangan. Jadi segala sesuatu adaik itu, namonyo adaik sabatang panjang, itu disusun di sinan. Oh, di Balai Ruang Panjang ko, Mak? Ya, iyo, sia nan tuonyo Datuak Sri Dirajo. Datuak Sri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, ado Parpatiah Katumangguangan, tambah 17 pangulu, jo limo kaum, jo Pariangan, sampai ka Padang Panjang Bawang, bukan Padang Panjang Kota, ya. Padang Panjang di Simabua. Iya, iya. Ah, ado 22 pangulu mamplenokannyo tu. Kalau bahaso kini, kalau buliah kato pleno pakai. Iya, iya, iya. 22. Berarti, apa jadi? Iya, tarimo, tarimo. Ya, bisa. Setelah disusun oleh beliau nan 22 ko, itu dilapehan, dikadukan, diberikan ka Tuan Kadi di Padang Gantiang. Sah kecek Tuan Kadi. Iya. Lah sahnyo Tuan Kadi, baru bantahan ka Bandaro Sumaniak, tercatat di Bandaro Sumaniak. Bandaro Sumaniak itu kan kalau dalam buku sejarah, itu kan bendahara uang, indak, bendahara dari seluruh patuah adaik andaknyo, bukan bendahara uang. Pitih alun ado maso saisuak, awak se nuka bareh jo minyak. Iya. Nuka minyak jo bareh. Betul, betul. Jadi, betul. Ah, setelah bendahara ko, mestinyo tambo-tambo awak tu lebih banyak di Sumaniak. Iya, iya. Dari Sumaniak lapehlah tuturan adaik sabatang panjang tu ka Tuan Titah di Sungai Tarab. Adaik Tuan Titah di Sungai Tarab, balarianlah titah ka bawah ka Indomo di Saruaso. Karano tukang sosialisasinyo, penyampai ka masyarakat itu karajo Indomo di Saruaso. Itu mangkonyo pantun adaik nan paliang tuo tu, Kaluak Paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bawa manurun ka Saruaso. Ndak bisa bawa manurun ka Ampek Koto doh, kalau bunyinyo samo. Iyo. Ndak bisa bawa manurun ka Baruah Nangko doh. Memang harus ka Saruaso. Sabab dari Tuan Titah di Sungai Tarab tu kan malereang ka bawah tu. Jalannyo arah ka Saruaso, iyo, malereang pantai tu. Ayo bawa manurun seluruh titah-titah pantun adaik sabatang panjang, patatah patitih, untuak caro-caro tu kan dilahirkan oleh adaik sabatang panjang namonyo. Iya, iya, iya. Baru beko rumusan atau kesimpulan atau mengadopsi dari adaik sabatang panjang, baru bisa nyo jadi adaik salingka nagari tu. Jadi ado keasalan adaik itu, nan partamo asa adaik tu ayat Tuhan, nan kaduo adaik sabatang panjang namonyo, nan disusun oleh beliau Suri Dirajo tadi. Seluruh patatah patitih sagalo macam tu beliau yang nyusun tu. Iya, iya, iya. Ah, baru turunnyo dari itu adaik salingka nagari. Ah, beko nan paliang jeleknyo, nan paliang buruak tu adaik sapanjang jalan gitu. Gitu, Mak, ya. Nah, Mak, kini awak duduakan ciek, Mak, ah, nan minimal dari asa tadi, Mak, eh. Awak duduakan yang asa tadi. Jadi, kalau ambo runtut, ambo kurang tatangkok tadi, ya, ko. Kan patah pitih ko dibuek di Balerong Panjang, Mak, ya. Di Balerong Panjang, di Pariangan, ya, Mak? Kalau kini nagarinyo Tabek mah. Oh, Tabek, Mak, ya. Nah, di Balerong Panjang, di situ basoboklah Mamak Suri Dirajo, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, Datuak Katamangguangan, kemudian 12 tadi Mak sabuik, ya. Ado 12 pangulu apo tu? Ado 17 lai. 17 lai, ya. Nyo pangulu tu kan 22 tu, jolong tagak tu. Oh. Nan tuonyo Datuak Suri Dirajo. Ya. Nan nomor 2 tu Bandaro Kayo, Maharajo Basa, baru Parpatiah jo Katumangguangan. Oke. Tambah 17 lai di Limo Kaum. Oh, di Limo Kaum. Pariangan jo. Yo, ndak lo Limo Kaum sajo doh, ado di Padang Panjang Bawang, ado nan di Pariangan gitu. Oh, itu. Nah, kemudian setelah Di Silapuak. Ya, setelah ado dapek disepakati, patah pitih tu atau ajaran-ajaran tu ado di apo, di Balerong Panjang ko, Balerong Panjang. Nah, itu kan banamo adaik Sabatang Panjang lah, Mak, ya. Iya. Nah, kama dibawa sudah tu lah, Mak, rentetannyo sudah dari Balerong Panjang dibawa kama, Mak? Dibawa ka Tuan Kadi, disahkan dulu manuruik sarak di Tuan Kadi. Lai batua manuruik agamo ko ndak pituah ko dipakai. Itu disahkan oleh Tuan Kadi di Padang Gantiang. Oke, Tuan Kadi ya. Dari Tuan Kadi tu suatu di kama dibawa dek, Mak? Lapeh ka Bandaro Sumaniak. Bandaro Sumaniak ya. Ya. Sudah tu, Mak? Baru ka Tuan Titah di Sungai Tarab. Tuan Titah di Sungai Tarab ya. Ya. Terus, Mak? Itu terakhir. Baru tibo di Indomo Deso Ruaso. Baru tibo di Indomo Deso Ruaso ya. Baru nan tukang kuncinyo beko, Tuan Gadang di Batipuah. Tuan Gadang di Batipuah. Sasuai jo pituahnyo. Barampek basa naiak balai, balimo jo Tuan Gadang, Tuan Gadang di Batipuah. Harimau campo Koto Pili, iduik di dunia ko tak sungguah, di akhirat kito manyasali. Iya, iya, iya. Ya. Jadi, ambo nan, kanapo ambo catat bana, Mak? Nah, baitu bana, baitu bana awal lahianyo patah pitih ko, eh. Iyo, ndak asa-asa sabuik, ndak asa-asa ambiak, gitu, nah. Cubolah tu. Ya, kalau garih gadangnyo tadi kalau awak baco tu. Ya. Seluruh caro-caro di Minangkabau ko. Ya. Itu dilahirkan oleh adaik Sabatang Panjang. Iya, iya, iya. Baru ado turunannyo ka bawah, adaik Salingka Nagari. Iya, iya. Jadi, caro-caro manyiminang, manjapuik marapulai jo patatah patitihnyo, maanta marapulai jo patatah patitihnyo, itu dilahirkan oleh adaik Sabatang Panjang. Ya, ya. Berlaku samo untuk Minangkabau tu. Iyo. Nan kagum ambo tu, Mak. Nan kagum ambo tu, Mak, ndak cukuik di Balerong Panjang sajo, yo. Dari Balerong Panjang, dibawa ka Tuan Kadi. Dari Tuan Kadi dibawa pulo ka Datuak Bandaro Sumaniak. Dibawa pulo ka Tuan Titah. Sudah tu dibawa lo ka Indomo Deso Ruaso, terakhir Tuan Gadang Batipuah. Model itu bana, ko nan ka ambo bayi, Mak. Model itu bana nenek moyang kito dulu mambuek fondasi Minangkabau ko. Kan iko, Mak, ko. Model itu, salah latak bak pangalang. Tu. Kini itu nan disisian. Iko nan ambo catat, Mak. Iko nan mukasuik ambo batanyo. Jadi, jaleh duduak ko. Baso adat nan ado kini ko, nan awak caliak, awak pakai kini ko, indak asa-asa sabuik baliau-baliau tu doh. Model itu bana seleksinyo, model itu bana maramunyo tu, Mak, ya, sampai ka terakhir ka Tuan Gadang Batipuah. Pertanyaannyo adalah, indak ka diharagoi? Ba mangko terakhir, ba mangko terakhir Tuan Gadang Batipuah. Ya. Itu salah Luak Agam mamakai atau salah Luak Limo Puluah. Ya. Tuan Gadang Batipuah nan bisa manyalahkannyo, ndak talok dek pangulu nyalahkan tu doh. Baa kok itu, Mak? Karano Tuan Gadang di Batipuah tu, kalau baranggah, panyampang lah, cabua Luak Agam, gaduah jo Luak Limo Puluah. Kusuik baliau manyalasai, karuah baliau manyanihi. Kalau baranggah inyo laleh, kalau basusuah inyo pumpunan. Di zaman amak sayo tahun 63, urang Agam batagak gala, Datang nyo ka Batipuah, pai mancari sia pangganti nan ado Tuan Gadang Batipuah. Iya, iya. Baa kok bacari na kecek guru amak. Karano pituah nan kami jawek baitu. Nan bisa manyalahkan adaik urang di nagari tu hanyolah Tuan Gadang Batipuah. Iya, iya. Nan mambanarkan urang mamakai adaik di nagari tu adalah Tuan Gadang Batipuah. Iya, iya. Walaupun dicetaknyo di Pariangan. Tapi ndak urang Pariangan nan manyalahan doh. Iya, iya. Bab itu, urang mambuek kalau hanyo manyalahan tu, baa nan ka lamak dinyo. Iya. Iya, iya, iya. Jadilah, Mak. Jadi, nampaknyo memang malam kini ko, Mak, dek malam partamo, no, dek malam pambuka, Mak. Sangajo kini ambo lapeh bola ko. Ndak awak ka kabek ado tadi, tadi gitu tu, Mak. Mulai minggu besok lah, awak cubo bertopik-topik lah, ciek-ciek. Umpamonyo ado ciek-ciek apo, ciek pitih titiah, ajaran di dalamnyo. Kan tu, Mak, ya. Ya, buliah. Iyolah, Mak. Catat-catat lah, bisuak tanyo ka Mak. Tu ah. Awak itu sampaian ka, ko sampai kini telepon masih telepon, tibo lah, Mak, tapi baa lai wakatu lah abih, Mak. Jadi, iyolah, Mak, kalau baitu, yo, niat ati nak bali barang, Mak, eh. Tapi, Mak, titian ilang, apo, Mak, jambatan putuih, titian ilang, eh, Mak, eh. Sampai di sini. Jadi, di amak sangenek sana. Iyo, Mak. Salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Ndak guno rundiang jo papanjang, jo wassalam kito sudah. Adeh. Ambo baa lah ka manjawek itu, Mak. Ndak lo pandai manjawek tu, Mak. Jadi, di ambo itu sajo, Mak, nyo jaleh kehadiran Amak malam kini ko, alah mambuka kesempatan untuk niniak konak-konakan Amak, tu kan, urang-urang, untuk dunsanak kito, untuk mangatahui labiah jauah baa bana ajaran-ajaran nan ado di dalam Patah Titiah ko. Ambo dari rentetan tadi tu tetap ka manggawahi tu. Mulai dari Balerong Panjang sampai ka Tuan Gadang Batipuah. Model itu bana niniak moyang kito mambuek Patah Titiah. Makonyo mulai kini janlah cadiak surang dah. Ndak cadiak surang dah. Mako dari itu, minimal untuk maragoi jerih payah baliau. Tapi, labiah dari itu sabananyo di siko lah tasimpan, itulah Minangkabau. Kan itu, Mak, ya. Iyolah, Mak, mudah-mudahan, Mak, semangat malam kini ko batambah taruih di minggu berikutnyo dan kita kupas tuntas tentang Patah Titiah, Mak, ya. Jadi, jadilah, Mak, terima kasih banyak, Mak, atas wakatu, Mak, kehadiran Mak, ya. Mudah-mudahan jadi pahalo, Mak, kan. Dan jadi, amin. Iyo, manjadi sitawa sadinyo untuak dunsanak kito di rumah, Mak. Iyolah, Mak, ya. Sampai sekian, Mak. Terima kasih banyak sudah lai, ya. Panutuiknyo, kito sudahi sajo jo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyolah, sahabat budaya, sahabat pandanga, sanak saudara, sampai di siko acara Patah Titiah Minangkabau untuk malam kini ko. Mudah-mudahan di minggu di muko